Cześć wszystkim, Hot 16 Challenge 2. Wielkie dzięki za nominację Urbex niezapomniane. Będę robić to, czego jeszcze chyba nigdy nie robiłam, więc stary, tym bardziej dzięki, że mogę się sprawdzić. Pogodzimy się dzisiaj u Śląsku. Najpiękniejsza śląsko ziemia, drugiej takiej nikaj nie ma. Dzisiaj szpetnie nam gotają, o wirusa posądzają, o grubiożach złego danie, na mass mediów w pierwszym planie. Budzia porób są na grubie, poddaj się tej ciężkiej próbie. Moje miasta, moje życie, Rydy, Ruda, Katowice. Wiesz jak gore hołda w bobku, a jak gryfnie je na wierku. Śląsk to nie ma ino przemysł, niż tak piźniesz, lepiej przemyśl obyczaje, a tradycje, mamy, gotka i dialekty. Nasze pałace zgorałe są do dzisiaj okazałe. A kej nie wiesz o czym godą, przyjedź chnet do Sławikowa, do Łubowic i do Pszczyny. Łoprowadza, poradzimy, pogodomy, łochaj macie, nieważne skąd rzeź je bracie. Na Kaukasie familoki, na Tauzenie z płyty bloki, noż motora, szyb Krystyna, gruby szondry dawno nie ma, cargo dula i szafgocze, balesz tremy, donne smarki i choć wszystkich sam nie wspomna, to hierytyk Śląska dumno. Kochani, pozostają nam nominacje i chciałabym nominować do udziału w tej zabawie 3 absolutnie fantastyczne osoby. Po pierwsze Adam Michniewicz, po drugie Marek, wokalista zespołu Boyten, po trzecie Doktor Miód, licza na was chłopcy.